Nadango William au chukui dombati tau nona sino ndo talita kana waronga na Mbula FM na mendo anisia. Nadango Berit au chukui na tau na sino talita na waronga Mbula FM. Mbula re we omai ko Mbula tau waronga na Mbula FM na batunga na sere. Mbula nadango polis menwalu au chukui na sino ton konsa ndo talita ka na waronga na Mbula FM na mendo anisia. Au ndo talita ka tunga na Mbula FM na mendo anisia. Mbula FM number 2 NSR. Ni sambul binaka si koyongo na pagleleka ni nonde tukutuku na mbongende indai. Oni sabaka salataki na luni bonua monika kuni kania na ika nandaniva pagambauti ni ngangatiko na ngaunongo. Wande itagini tukutukongo ni oti na nondoto alenga e vana luni bonua mai na koro somo ena enu anu ngau ena noa. Pagambauti ni rato anganga ni oti na kiana laukana nandaniva. E pagritaka mai o suliasi sangaleka mai na koro somo ni kurambuitaki na nganga ni Kongo me baka ni sianga tunindo nganga eliu e kai ni oti na nondra kanavata endo na matangali e na noa erto atidibaki kina balnimbula maingarani e so ia ni mbera mandoya vida na kolier kania na Kongo e ramate telanga ia e baka taki mai na tambana ni ngolingoli ni erto sa tigo maingau e so na baka lislisi e ne kana laki ngarabi na baka ndike e na buku ni nganga ni ikanandaniva. E paritaka mai o sangaleka kina FBC News ni ngau nerto akawe ni kina e vida na leoni koro kina walini wai mengarani siang nindu na buni wai e tu mengarabi rato botelanga endo na taru lebu e baka kina ministri ni Mbula e na kina ngandrebi me baka matatataki se daba na buna siang nindu na buni wai e tu kina e na walini wai mengarani e na ngauna e ngandrebi kina. Vida na bubale mai nandawa e na sinu e lubu na non ravale e na ngauna e mbisa kina na uda e na singa lebu ni kua e na non ravatarongi na bagititiko e kia e ravaritaka ni sianga ni ngai kia na imate ni ngauna me lubu kina me baka ni sa lubu bakawasoma ka bunga na ngauna e randau mbiuta na non rakawai kina matambosi ni koro na sinu sianga ngani ndona kia na iwali ia ni tukutuku mai na matambosi ni koro na sinu o ya ni na nduatiko na ndambe bata ni mataka kena vei tambana tale so era semati kina kena walina lenga ngo me baka ni sianga walangani tabi ni matambose go na raida na lubu ni bonua onandawa botalanga sengai mateni ngauna me laurai kina na yala ni wai ni sa sivia sara ni bato batani ke na venga una saoti koto na nonrwa nui e bunga nandau susu mulmakau e bunin daw mai neta siri ni na totolo na kena zingomi na bebuke mai na tambana ni titei. Sala muriti ngana non rasasanga membaleta na pakatoko ni oti na walubu e na vida na madao sa oti. Era baritaga na ndau susu monumonongo ni rasanga ni se zingoma endo na bebuke ni oti na tangilamba o Winston e na ambak sa oti. Ia bunga bei rongo e rasanga ni badata ni sarabalebu e na ngauna ni walubu da senga ibaganando kuya oti. Dina ni bunga na ndau susu mulmakau era kai ni walubu e na tolu na madao sa oti era e dasara mai na kena e badada kina o Winston. Kina gito, siang ni na maki me na baedora e bunga na beisau kina timi ni viti e na rahibila vitu o Gareth Beiba na ndau ni biwa puliti bou ni timi. Me bakani sa bonga e tolu na madawa me baedora na sotsota mai Wellington Redo Beiba me na dhaka nga se ngarabi na beka era kena ndau kina na dorbo e na loma ni rara. Ia matata tigo Beiba e na ngaunongo na beka membaleta na timi rahibila abitu ni nonda bonua. E na tigo butakitiko e ni ka rusa ngulka walu ni singa ni bulongo na sotsota ngongo. Ka rau na ndola kino biti ki Australia. O ya ni bo e tini ka bana miniti me tini kandua e na mataka ni bo rawai e na tiki ni singa ngori. Mai da vekiri na poleleka ni nonde tuku e na Mbula FM kino Radio Fiji 1 rawa mona rongo kina na tuku ni mataka ni bweding vinaka. Mbula vinaka na lewe viti bona makadekabwa au maramani tau malam-malam nandonga
Kabako sa Risaoye Ngau. Ang daw talita ka na warong nari Radio Video 1. Okay daw may serwa. Kita daw warong na Radio Video 1. Ang daw may wiki na mga Nimbula na dangolo ataratu au maramani levu au wakitikutik nga inda levu housing. Au ndo waronga na Radio Fijiwan ndo mo ibiti na bonga ni beyaniana. Na Radio Fijiwan ndo mo ibiti na bonga ni beyaniana.